Da. Heddiw, wrth gwrs, dyn ni'n rhannu tristwch yn heili'r eglwys gan gofio Phil Edwards. Roedd o wedi bod yn sâl amser byr a ddweud y gwir a bu farw Phil yn gynharach. A felly bydd yr angladd Dydd Llun, 9 mis Mehefin, chwarter i 3 yn yr amlosgfa. Ac yn arbennig, dyn ni'n cofio Lyn, Rhys a Sophie a phawb yn y teulu. Fawn ni gael jyst ychydig o distawrwydd gan gofio Phil. Dwedodd yr arglwydd Iesu, yr oedd yn gadael i chwi dangnefedd, yr oedd yn rhoi i chwi fy nghangnefedd i fy hun. Nid fel y mae'r byd yn rhoi, yr oedd fi'n rhoi i chwi. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch a gofni. Dyn ni'n diolch i ti o arglwydd Duw am y gobaith dyn ni'n rhannu gyda'n gilydd. A pan dyn ni'n cofio Phil, dyn ni'n dweud diolch i ti am bopeth mae o wedi gwneud yn y teulu, yn ei waith, yn y capel yma hefyd. Bydde ti yn agos at Lyn, Rhys a Sophie a phawb yn y teulu. Dyn ni'n cofio nhw i gyd. Yn renw ac yn heiddiant, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Felly mae pethau sy'n digwydd yn Koinonia, yn arbennig cwrdd-gweddi mis Balchder prynhawn yma ym Porthcawl am 4 o'r gloch. Dyn ni'n trefnu dydd Ogwr a bydd stondin gan y capel ac mae dylan isio help efo'r stondin. Felly llenwch y ffurflen ar y bwrdd tu allan os da chi'n medru helpu mewn bythefnos. A bythefnos i dydd Mawrth
Mae gen i lansiad llyfr, a hefyd, os ti'n medru helpu efo lluniaeth, mae gen i rhestr ar y bwrdd hefyd, os da chi'n medru helpu. Ond mae'r manylion i gyd yn koinonia. Mae gen i ni hefyd cyhoeddiad oddi wrth Tom Price. Nos Wener nesaf bydd y Gymdeithas Cymraeg yn cynnal ei cyfarfod blynyddol yn y neuadd ym Porthcawl am 7:00. Dewch i ni gael casglu syniadau ar gyfer rhaglen blwyddyn nesaf. Nos Wener wythnos yma. Nos Wener wedyn, wythnos i nos Wener, sef nos Wener yr 6 ar 20, mae'n noson ychwanegol wedi drefnu yn y neuadd ym Porthcawl ar gais Comisiynydd Pobl Hŷn Cymru. Yn ôl mis Ionawr, daeth Rhian Bowen Davies, Comisiynydd Pobl Hŷn Cymru, i gynnal noson i ni yn y gyndaithas. Mae'n nhw wedi gofyn am ein help i greu deunydd fyddant yn gallu ddefnyddio i roi pwysau ar cynghorau a'r Senedd i greu polisïau fydd yn helpu pobl hŷn. Felly, os chi'n gallu dod, plis dewch. Does dim rhaid i chi fod yn aelodau o'r gymdeithas, dim ond eich bod dros 60 oed. Dwi'n meddwl mae Tom yn golygu os ti'n dros 70 neu hyd yn oed 80, ti'n medru dod hefyd, ond mae rhaid i chi fod yn dros 60 oed. Dewch i'r neuadd erbyn 7:00, nos Wener, 6 ar 20 mis Mehefin, os gwelwch yn dda. Hefyd, wrth gwrs, dyn ni'n dweud pob bendith ar Dylan, oherwydd mae o'n mynd i Seland Newydd efo EQM i cyfarfodydd pwysig y cyngor. Dwi'n cofio, pan oedd London Missionary Society yn newid i EQM, yr holl syniad yw, nid ni yma sy'n anfon cenhadon dros y byd, na, mae eglwysu ochr arall y byd yn gryfach na ni erbyn rwan, a felly partneriaeth ydi o, a mae'n pobl pob un o'r 31 o enwadau yn anfon pobl i'r cyngor. A dyna pam mae Dylan yn mynd, a mae'n fraint iddo fod efo'r undeb. Ond rhywbeth arall oedd yn digwydd. Roedd pengadlys EQM yn Llundain. Felly, 10 mlynedd yn ôl, 15 mlynedd yn ôl, basa Dylan yn mynd efo'r tren i Llundain. Ond, os ti'n cofio hostile environment to immigration, doedd y llywydd ar y pryd, 15 mlynedd yn ôl, ddim yn fodlon i EQM apwyntio rhywun o'r Caribi, a fo yn dod efo'r teulu fel ysgrifennydd cyffredinol. Felly, roedd rhaid i EQM symud y pencadlys o Llundain i Singapore, ochr arall y byd. A felly, amser maith yn ôl, roedd pobl o Singapore, o Seland Newydd, yn teithio i Llundain. Rwan, oherwydd yr holl syniad yno, mae rhaid i ni anfon pobl dros y byd. A dyna pam mae Dylan yn mynd mor bell, a pob bendith ar y daith, ac mae'n gwaith pwysig iawn i'r dyfodol ein partneriaeth efo'r eglwysu dros y byd. Wythnos nesaf, fi sydd yma, a bydd Dylan yn bell. Ond rwan, dyn ni'n mynd i gael y casgliad, os gwelwch yn dda. O ddew ein tad nefol a sanctau, derbyn yr hofio hyn i waith defnw i sydd. Ac ydy defnw yn dod o gofyn ti erbyn i na fydd yn yr i bod, gan bod yn gofyn i nod yn enw ac yn hiliad y cadw i sydd.
Bore da, yn hyfryd gael eich cwmni chi ar fore mor braf. A diolch i chi am ddymuno dda i mi ar fy nhaith i Sela Newydd. Dwi wedi sylweddoli fyddai mewn awyren am o leia 24 awr. Felly ddim yn edrych ymlaen at y daith, ond yn edrych ymlaen at gyrraedd yno. Ond yng nghyd-destun hynny hefyd, i chi gael rhyw exclusif. Mi fydd ECOM yn dod i Gaerdydd ar gyfer ei cynhadledd yn 2028. Mae hwnna'n digwydd bob 4 mlynedd, a mae o'n fraint mae y Presbyteriaid a'r annibynwyr wedi anfon llythyr i wahodd ECOM draw i Gaerdydd, ac mae'n gyfle i ni fel Eglwysi Cymru i groesawu y byd i Gymru. Disgwyl bod yna rhyw 250 o bobl yn dod i'r cynhadledd honno. Felly fydden ni'n chwarae'n rôl, dwi'n siŵr, fel eglwys. Chydig o adnodau o Salm 96 sydd gen i gychwyn. Canwch i'r arglwydd gan newydd. Canwch i'r arglwydd yr holl ddaear. Canwch i'r arglwydd, bendithiwch ei enw. Cyhoeddwch ei achawdwriaeth o ddydd i ddydd. Dywedwch am ei agoniant ymysg y bodwaith, ac am ei ryfeddodau ymysg y genhedlaeth. Yr oedd mawr yw'r arglwydd, a theilwng iawn o fawl. Wel, gadwch i ni droi at yn hemi nesaf, sef Rhif 36. 36. Wel, dyma hyfryd fan i droi at Dduw, lle gall credadyn gwan gael nerth i fyw, fri at dy orsedd di rym yn dyrchafu'n cri o edrych arnom ni a'n gweddi cliw. Ac yn y blaen, Rhif 36. Dduw,
Chydig o wythnosau nôl oedd gennym ni llanast yn Euad. Criw wedi dod ynghyd a gwahanol grefftau oedd yna'n edrych ar hanes y Pentecost. Ac os ewch chi allan drwy'r Neuadd ac allan i'r mynwent sydd gyda ni wrth y drws y fanna, i mi welwch chi 2 botyn. Ac mae yna bethau'n tyfu yn y potyn, nid chwyn ydyn nhw, reit? Ond blodau'r haul, oherwydd mi nathon ni blannu blodau'r haul yn llanast, a diolch i Felicity am drefnu hynny. Ond o'n i'n meddwl, pryd ysgwn ni, ryw hynny faint maen nhw wedi dyfu, reit? Pryd ysgwn ni welwn ni hwnna'n troi'n flodyn ynddo? Faint o amser wnaeth o gymryd i hwnna dyfu? Lle mae yna rhai na chi'n arddwyr lot gwell nag ydw i, os a'ch chi'n gallu deitha fi'n union faint wnaeth o gymryd i dyfu. Ond weithiau, dwi'n cofio pan o'n i'n yn blentyn, pan oedden ni'n plannu rhywbeth, oedden ni'n isio disgwyl, oedden ni isio gweld y peth yn digwydd yn syth bin, ynddo? Oedden ni isio gweld y tomatos yn syth bin, oedden ni isio gweld y cucumber yn syth bin, ond mae'r pethau ma'n cymryd amser. Darlleniad sydd gen i i gyd-fynd â hwnna mewn gwirionedd. O'r Efengil yn ôl Lyc ac i benod 13. Ac dameg sydd gyda ni yma, dameg goeden ffigys. Felly, edrych i ni wrando ar y dameg yma. Roedd rhyw ddyn wedi plannu coeden ffigys yn ei wynllian. Bu disgwyl a disgwyl i rhywbeth dyfu arni, ond chafodd o ddim byd. Felly dyma'r dyn yn dweud wrth y gwas oedd yn gweithio fel garddwr iddo, dwi wedi bod yn disgwyl i ffrwyth dyfu ar y goeden ffigys yma ers 3 blynedd, ac wedi cael dim. Tora hi i lawr, mae hi'n wastraff o dir da. Ond, syr, medda'r garddwr, gad hi am flwyddyn arall. I mi balu ei chwmpas hi a rhoi digon o wrtaith iddi. Wedyn, os bydd ffrwyth yn tyfu arni, gwych. Ond os bydd dim ffrwyth, eto yna torwn hi i lawr. Diolch i ddiw am iair ar yn cyfer ni bore yma. Ydych chi wedi barhau drwy gamnu emyr rhif 146, 146, ac mae'n emyn byr, felly mi ganwn ni yr emyn yma ddwywaith. Bydd yn dawel yn dy ddiw ymlonydda ynddo ef, ac yn sŵn a therfysg byd fe gei ynddo noddfa gref. Dyw yw fy nghraig am nerth, am cymorth, rhag pob braw. Ac yn y blaen, emyr rhif 146.
Wel, mae hi penwythnos yma yn penwythnos balchder yng Nghymru ac mae'r weddi yn nodi'r diwrnod yna, ond yn fwy na hynny, dyn edrych ar y ffigysbren yn ogystal. A lle sydd angen dwyn ffrwyth yn cymunedau ni heddiw. Y gofal a'r cariad sydd ei angen yn ogystal, ac efallai chi feddwl am hynny wrth i ni weddio. Ydych ni droi at yr arglwydd mewn gweddi felly. Dduw cariadus a thrigarog, da ni yn diolch bod ni'n gallu troi atat ti mewn gweddi. Ac yn gwneud hynny ar ôl ni ddarllen am ffigysbren, a doedd eto wedi dwyn ffrwyth. Pan oedd eraill yn barod i roi'r gorau iddi, safodd y garddwr o'i blaid. Gan ofyn am amser pellach i'w meithrin, i ddyfrio a gofalu amdani. Ac yn y ddameg yma, fe welwn ni adlewyrchiad o thamynedd di arglwydd, dy obaith di, a thgariad tuag at bob un o'th blant. Wrth ni nodi mis balchder a phenwythnos balchder yma yng Nghymru, da ni'n diolch i ti am amrywiaeth dy greadigaeth di. Am yr rhodd o bobl a grewyd ar dy ddelw di. Bendithia pob un ohonom, ein teuluoedd, ein ffrindiau a'n cymunedau. A bod i'r rhai sydd yn dathlu wneud hynny mewn llawenydd a diogelwch. A bod i'r rhai sydd yn byw mewn ofn, ansicrwydd neu unigrwydd, gael eu cysuro gan wybod ei bod yn anwyl yn dy olwg di. Weddion ni hefyd am dy blant ar draws y byd. Mewn gwledydd lle mae rhyfel a gwrthdaro, lle mae tlodi a newyn, lle mae anghydraddoldeb a chasineb. Lle mae gormod yn dal i wynebu casineb, gwahaniaethu arledigaeth a thrais, yn gofyn i ti i fod yn agos atynt. Cofiwn am y rhai sydd yn byw mewn gwledydd lle mae'r rhyddid yn cael ei cyfyngu, y rhai sydd yn ofni am eu bywydau, y rhai sydd wedi colli cartref, wedi colli teulu neu gymuned oherwydd rhagfarn, oherwydd rhyfel, oherwydd anghyfiawnder. Ac felly boed eith gyfiawnder lifo fel afon, a heddwch ddod â gobaith i llefydd lle mae poen ac anghydraddoldeb. Yn ein gweddio dros arweinwyr cenhedloedd y byd, dros lywodraethau, eglwysi a sefydliadau, roedden nhw ddoethineb i amddiffyn urddas pob person, dewrder i wrth wynebu casineb, ac ostyngeidrwydd i'w rando ar leisio'r rhai sydd wedi gwthio i'r cyrion. Arglwydd cloddia o amgylch ein calona ni hefyd. Tora'r pridd caled o ragfarn, hunan gyfiawnder a difaterwch. Gwared ni rhag unrhyw falchder sy'n ein dallu i anghenion eraill. A meithrin ynom ffrwythad ysbryd, cariad, llawenydd, tangnefedd a mynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, a ddfwynder a hunan reolaeth. Fel y ffigysbren a gafodd gyfle arall helpa ni dyfu mewn ffydd a chariad. Boed i'n heglwysi ni, fod yn fannau o groeso, bod i'n cymunedau ni, bod yn fannau o berthyn, a bod i'n byd adlewyrchu mwy o deyrnas o gyfiawnder,
trigaredd a heddwch. Yn dywelwn am ychydig i gyflwyno'n gweddiau personol i ti. O ddiwyn tad cliw ein gweddi felly. A gofynwn hyn oll yn enw Crist, y garddwr ffyddlon, sy'n gweld gwerth ym mhob bywyd, ac sy'n ein galw i ddwyn ffrwyth gogoniant Duw, ac lles y byd. Mwyn ei enw. Ac mi nawn ni adrodd y weddi a ddysgodd yr arglwydd Iesu i ni. Ein tad, o'r hwn yr wyd sy'n y nefoedd, sancteiddiau'r den, deled y deyrnas, nele'r dew wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein para benyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddiwn unau un dyledwyr, ac nac arwain i brofedigaeth, eithyr gwared ni'r hag y drwg, gan ei seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. O gadwch i ni barhau drwy ganu am y rhif 222. 222. Tyrd ato ni o greiwr pob golini, tro di ei nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybra'r daith yn gloiwi dan lewyrch gras a ffydd. Ac yn y blaen, 222. O grewr pobol a i ni
Pwy sydd wedi plannu rhywbeth yn yr ardd yn ddiweddar? Ni, dwylo mynd i fyny. Sawl un yna chi. Dydw i ddim yn un sydd yn plannu fel arfer, ond dwi'n diolch i Alun Robert Jones ychydig wythnosa yn ôl mi ges i blanhigyn bach ganddo fo. Ne fi'n angofyn bedio. A ffa a tomatos ges i. Rwan, dydw i rioed wedi bod yn dda iawn yn plannu dim byd. A dwi'n gobeithio ddawn a ffrwyth i'r rhai, ond dwi wedi bod yn edrych arnyn nhw, dwi wedi plannu nhw, a dwi wedi bod yn edrych arnyn nhw bob dydd, ac mae yna rhywbeth i ddechrau tyfu ar y ffa yn barod, felly dwi'n hapus iawn, ond allai'm derbyn y clod am hwnna. Ond, ia, dwi'n mwyn os da chi weithiau'n plannu rhywbeth ac yn, eich bod chi yn dyfrio hi, eich bod chi'n edrych ar ei hôl i, yn disgwyl gweld rhywbeth yn digwydd, ac eich wythnosa yn ddiweddarach, dydy yn dwy'n ffrwyth. Eich bod hwnna yn digwydd i sawl un. A dwi'n cofio pan oedden ni yn blant yn tyfu fyny, oedden ni yn plannu pethau, ac be oedden ni'n neud, oedden ni'n mynd ati ac yn rhoid yn bysad i fewn yn y pridd ac yn disturbio y planhigion yn aml iawn, ac felly do'n am byd yn tyfu byth ohonyn nhw. Ond darlun sydd gyda ni o'r ddameg. Mae Iesu'n defnyddio dameg yn fan hyn sydd yn darlunio perchenog yn dod at goedan ffigys oedd o wedi ei phlannu dros 3 blynedd yn ôl yn ei wynllian, ac oedd o'n disgwyl gweld ffrwyth yn tyfu arni hi, ond doedd dim nagodd. Ar ôl 3 blynedd o aros, mae o'n dweud wrth y garddwr, tora hi lawr. Wedi gael digon, ynde. Di hon yn gwneud dim byd, ond dwi'n tir da. Ond yna mae'r garddwr yn deud, gadwch iddo am flwyddyn arall. Gadwch iddo am flwyddyn arall. A mae yna rhywbeth hynod o gysurus yn y geiriau hynny. Mae llawer ohono ni, y bosib, ac da ni'n gallu darlunio'r eglwys yma'n hyn hefyd, yn edrych ar y bywydau cymel, ella dylen ni fod wedi bod yn bellach ymlaen erbyn hyn, neu'n gryfach yn y ffydd, yn fwy ffyddlon mewn gweddi, neu yn nes at Duw, yn gweld mwy o ffrwyth. Ac efallai mae hynny'n wir am yr eglwys hefyd. Efallai bod gen ni sawl gweithgarwch, ond prin iawn yw'r rhai sydd yn troi mewn. Mae'r ddameg hon yn atgoffa ni fod Duw yn llawer mwy amyneddgar nag gyda ni. Yn gyntaf, mae Duw yn gweld ni fel yr ydym mewn gwirionadd. Mae'n gweld ni fel y gyryda ni mewn gwirionadd. Ac pan ddoth y perchenog y wynllian at y goedan, doedd o'n edrych ar y dail nag oedd o, doedd o'n edrych ar y canghenna, doedd o'n chwilio am y ffrwyth yn doedd. Chwilio am y ffrwyth oedd o. Mae'n hawdd creu argraff dda ar bobl, a gallwn ni wenu pan fo'n calonna ni'n drwm weithiau. Gallwn edrych yn gryf pan mae'r ydyn ni mewn gwirionadd yn flinedig. Ond nid oes angen esgus ger y bron Duw nagos. Ac mae'r ddameg hon, mae'n ddameg bersonol, ond mae hefyd yn ddameg fel eglwys. Mae Duw yn gweld popeth. Mae'n gweld yn hofna ni, yn unigolion neu fel eglwys. Mae'n gweld yn siom ni. Mae'n gweld y cwestiynau na fyddem yn ei dweud yn uchel wrth bawb arall. Ac eto, er fod yn gweld popeth, mae'n parhau i'n caru. A dyna sy'n gwneud gras mor brydferth a rhyfeddol.
Nid yw Duw yn derbyn oherwydd ein bod wedi llwyddo i guddio yn gwendida, mae'n derbyn gan ei fod yn ein adnabod ni yn llwyr. Nid yw'n carw rhyw fersiwn berffaith ohona ni, ond yn hytrach yn caru'r person go iawn. Mae Duw yn gweld fel ag yr yda ni, ac mae'n ein croesawu ni. Mae'n gweld y ffrwyth sydd eto i ddod, ond iddi cael gofal. Mae'r perchenog wedyn, yr ail beth ydy bod amynedd ydy ymatab cyntaf Duw, ynde? Amynedd ydy atab cyntaf Duw. Mae'r perchenog yn dweud tora hi lawr, a mae'r gardd yn dweud gadwch iddo am flwyddyn arall. Dyna galon Duw ei hun, ynde? Yn aml, rydyn ni'n gallu rhoi'r ffidil yn y to yn gynt nag yma Duw yn gwneud. Un o'r geiriau dwi'n gofio ys pan dwi'n blentyn, mam yn dweud wrthyn ni, da chi'n cychwyn pob dim ond yn gorffan dim byd. Right? Mae'n gwrs da chi wedi clywed y geiriau yna, da chi'n cychwyn bob dim ond yn gorffan dim byd. Hynny ydy fel blant, mi o fi a'n chwaer, dwi'n cofio hyn, oedden ni'n cychwyn lliwio rhywbeth ac yn gadael o'r ei hanner, yn cychwyn jigsaw, yn gadael hwnna ar ei hanner. Reit? Popeth yn mynd yn ôl i'r bocs. Colli amynedd o bosib, ynde. Ac mae hwnna'n gallu bod yn wir am yn bywydau personol ni, ac mae'n gallu bod yn wir fel eglwys hefyd. Yn colli amynedd gyda ni'n hunan yn gallan. Ond mae Duw yn llawer iawn mwy amyneddgar nag yr yda ni. Ac yn meddylwch am Pedr, reit? Nath o addo y bydda fo yn ffyddlon yn llwyr i Iesu Grist. Dwi'n mynd o fod yn ffyddlon, medda fo. Ond wedyn, be ddigwyddodd fe wadodd o Iesu 2 gwaith. Meddylwch am Jona, reit? Fe redodd o, oedd hi wrth galwad Duw, cyn iddo fo orfod troi yn ôl. Neu meddylwch am Moses, reit? Oedd yn gwneud bob math o esgusodion rhag mynd i'r Aifft, ynde? Gwneud bob math o esgusodion. Alla i ddim, dwi'n digon da. Dwi'n digon da gyda ngeiriau anfona rhywun arall. Ac eto, ni roddodd Duw gorau i ddyn addo. Mae'r Beibl yn sôn am Dduw sy'n rhoi cyfle arall, dro ar ôl tro. Ac onid ydyn ni gyd yn ddiolchgar am hynny. Pe bai Duw yn trin yn ôl ein hamynedd ni'n hunan, bydda ni mewn gwirionedd, mewn trafferthion mawr yn bydda ni. Ond mae amynedd ef yn llawer mwy na'n hamynedd ni. Pan fydden ni'n teimlo nad ydym yn gwneud cynnydd, mae Duw yn dweud rwy'n dal i weithio. Ac mae hynny'n wir hefyd am yn heglwysi ni, sefyllfa yn heglwysi ni yng Nghymru heddiw. Rydyn ni'n onest pan dyn ni'n sôn am ddirywiad. Ac alla'ch sicrhau chi bod cyflwr ysbrydol yn cenedl ni, yn cadw ni ar ddeffro. Ac allwn weithiau weld hynny fel methiant. Beth ydy'r dyfodol? Hwna'n gwestiwn da ni'n ei holi. Ond ers blynyddoedd dwi hefyd yn gwybod hyn. A hyn sydd yn dod â cysur i ni. Efallai pan da ni'n gweld methiant, mae Duw yn gweld posibiliadau. Mae Duw yn gweld posibiliadau. Chos yn drydydd mae Duw yn gweithio dan yr wyneb, dydy. Mae'r garddwr yn dweud fe gloddiau o'i chwmpas i. Right? Fe na i rhoi gwrtaith iddi hi. Mewn geiriau eraill, nid gofyn am amser yn unig mae'n ei wneud, mae'n bwriadu
gwneud rhywbeth. Ac yn aml iawn, gwaith pwysicaf Duw yn bywydau yw'r gwaith na allwn ni ei weld yn aml iawn. Cyn i'r ffrwyth ymddangos, mae'r gwreiddiau yn tyfu. Cyn i'r newid ddod i'r golwg, mae rhywbeth yn digwydd yn y dirgel. Weithiau bydd Duw yn defnyddio cyfnodau anodd, weithiau bydd yn defnyddio siom, weithiau bydd yn defnyddio amser o aros. Ar y pryd gallai pethau hynny deimlo'n boenus, ond yn nes ymlaen ni rydym yn edrych yn ôl ac yn gweld fod Duw wedi paratoi'r tir. Mae'r garddwr da yn gwybod nad yw pob twf yn digwydd uwch ben y ddaear. Un o'r peth cyntaf dwi'n cofio am taid. Taid yn dod o Llanhyar, neu i roed yr enw nid lleol ar Llanhyar, Llanail Haearn, right? Just tu allan i Bwllheli. Oedd taid yn un oedd yn garddio. Ac oedd gardd taid i gyd yn clippings o ardd pobl eraill. Reit, oedd wedi bod yn casglu pethau, pobl wedi bod yn rhoi pethau iddo fo i dyfu. Ond un o'r atgof plentyn dwi'n gofio taid, ydy bod taid i dweud, Dylan, ti efo fi? Dywan oedd o'n galw fi. Dywan o'n i a Beban oedd Bethan. Dwi'n gwybod pam. Ond dwi'n cofio fo yn dweud, Dywan, ti efo fi? A gathon ni allan i'r stryd ac o'na gyffyla neu fi basio heibio. Right? A dyma fo rhoi bag i mi. A ydych chi gyd yn gwybod beth sy'n dod, yndych? Dangos y cyfnod o bosib, ie? Right? Mae tai yn dweud, reit, da ni isio baw y ceffil ma rwan. A fi'n dal yn rhywun. A taid yn gweld bod fi'n teimlo'n anghyfforddus. A dyma fo'n troi ata fi a dweud, i'r rhosod fy machu. I'r rhosod. O'n i'm yn dallt ar y pryd pan bod o'n casglu baw ceffyla. Ond wrth gwrs, y gwrtaith y gofalu am yr ardd, ac oedd gardd taid yn hyfryd. A'r rhosod yn tyfu yn dda yno. Y gwrtaith gorau i helpu planhigion yn yr ardd i dyfu yn well. Y gofal ddim wastad yn hawdd. Mae ein garddwr nefol ni yn gwybod yn union beth sydd ei angen arno ni. Efallai nad ydym yn gweld llawer o newid yn syth, ond nid yw hynny'n golygu nad yw Duw yn gweithio arno ni drwy lan ysbryd. Mae llawer o waith gorau yn digwydd dan yr wyneb. Ac yna mae Duw yn gweld dyfodol llawn ffrwyth. Llawn ffrwyth. Peth mwyaf calonogol yn y ddameg yma i ni, eich sa'ch chi'n gweld ti mewn ffordd gwahanol. Dyna sydd yn gryfder pan da ni'n edrych a darllen yr ysgrythur. Da ni gyd yn gweld rhywbeth gwahanol yn ddi. Y peth mwyaf calonogol i mi yn y ddameg yw nad yw'r garddwr yn gweld diwedd y stori. Da ni'n gweld diwedd y stori na dan. Because mae'n gweld dechrau newydd. Nid yw'n dweud mae hi'n rhy hwyr. Nid yw'n dweud mae'n amhosib. Mae'n dweud rhowch gyfle arall iddo. A mae'n un sy'n dod yn debyg iawn i'r Efengil hefyd. Duw yw'r Duw sy'n rhoi ail gyfle. Weithiau'n rhoi trydydd cyfle. Weithiau'n rhoi'r canfed gyfle. Mae'n gweld yno ni bethau na allan i weld yn hunan. Pan fydden ni'n gweld methiant, mae ef yn gweld twf sydd eto i ddod. Pan fydden ni'n gweld gwendid, mae ef yn gweld cryfder sydd wrthi'n datblygu. Pan fydden ni'n gweld blynyddoedd wedi gwasraffu, mae ef yn gweld cynheuaf sydd eto i ddod. Dyna pam na ddylan ni fyth rhoi gorau iddi yn bywyd ysbrydol i weddio, yn unigolion fel ac fel eglwys,
byth rhoi gorau iddi weddio. Dyna pam na ddylwn ni fyth rhoi gorau iddi gredu. Dyna pam na ddylwn ni fyth rhoi gorau iddi I obeithio. Cyn belled a bod Duw yn gweithio ac yn gweithio trwy ni, trwy lan ysbryd. Mae dyfodol llawn ffrwyth. Beth diddorol am y ddameg hefyd yw nad yw Iesu yn deitha ni be ddigwyddodd i'r goedan. Allir ni ddychmygu ac yn meddwl beth sydd wedi digwydd i'r goedan, nath I ddwyn ffrwyth? Gath I dorri lawr mewn blwyddyn? Da ni'n gwybod. Da ni'n gwybod. Ac efallai mae oherwydd mae ni ydy diwedd y stori yn y ddameg ynddo. Ni ydy'r diwedd y stori. Ni ydy'r goedan, ac mae'r cwestiwn yn aros gyda ni. Be fydd Duw yn ei wneud yn bywydau os byddwn ni'n gadael iddo weithio drwy ni? Gwrandawn ar lais y garddwr. Gadwch iddo am flwyddyn arall. Geiriau o ras sydd yma, geiriau o amynedd, geiriau o obaith. Nid yw Duw wedi rhoi'r gorau iddi. Dydy o ddim wedi anghofio amdano ni. Dydy o ddim wedi gorffan gyda ni. Mae'n dal I gloddio. Mae'n dal I feithrin. Mae'n dal I weithio trwy ni. Ac oherwydd hynny, mae'r rheswm dros obeithio bob amser. Mwyn I enw. Amen. Wel, gadwch I ni droi at yn hemyn olaf, sef rhif 114, 114. Rhagluniaeth fawr yn ef, mor rhyfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. Ac yn y blaen, rhif 114.
A gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fyddo gyda chwi o'i. Amen.